batuk sang jenderal membunuh tawanan. Napoleon Bonaparte saat berperang di Timur Tengah tahun 1799 bermaksud akan melepaskan 1.200 tentara Turki yang berhasil ditawan Perancis ketika Perancis berhasil merebut Java. Saat itu Napoleon sedang terserang influenza. Saat menginspeksi pasukan, Napoleon terserang batuk berat. Ia mengatakan, "Massacre tous," artinya, batuk sialan. Perwira pendamping Napoleon merasa sang jenderal mengatakan, "Massacre tous," artinya, bunuh semua. Akibatnya, seluruh 1.200 orang tawanan Turki itu dibunuh, hanya karena batuk sang jenderal.